Hai khajani mari kissing song hai na hai tinini lifestyle video norok jotono lamsogo tinini lifestyle video ang norok ni bagai tubui phaika belai chila naithok khoroksa Ichthyology YouTuber bo singer bo te actor bo multi talented sinita khok Juglook Debbarma ni lifestyle video norok bebakno bono sinibai na hanai angkha khlayo phaidi haike singtini nailainai ba saiman lainai sini actor Juglook Debbarma ni lifestyle bobo jagani bini profession tamo bini family bini girlfriend atong khurui bebakno sing o video saiman lainai norok puila ni simi paithak jora video nai tongde tomungno nang Juglook Debbarma ni fan nangai tongka hangke bini bagai tabungno like kaisa ruide phaidi haike tinini video no sing start khlala sinai sing puila no nailainai bini biography no bini real name angkha Tripur Debbarma bini nickname hangkai Juglook Birthplace hangkai Mandai West Tripura bini date of birth hangkai 9 March 1998 bini present age hangkha 2020 by 22 plus abo iklai sang next bini education no sang kisa nailainai bini chiraini school hangkai Ramkrishna mission school Agartala tei bini college hangkai Fishery College Lembucherra botabuk Bachelor of Fisheries Science study khlai tango 5th semester next sang nailainai bini family no kisa bini family o sabatong bini family o bini mom dad tei Juglook borok khorok tamno bini bongni no khongo tongo nailainai bini profession no kisa bini profession hangkai Ichthyology YouTuber bo actor tei singer bo next sang nailainai bini hobbies no kisa bini hobbies hangkai reading books traveling berainani tei playing football thangnarok bo belaino hamjago abai khlai bini height tei weight no bo sang nailainai bini height angkha 5.7 inch tei bini weight hangkai 67 kg next sang nailainai bini religion hangkai humanities believe in all gods joto motaina no poito khlayo tei bo borokno subanani belaino hamjago bini favorite food sang nailainai wak bahan bo belai thokjago tei jakhe abrokno bo belai thokjago next sang nailainai bini favorite actor tei actress Akshay Kumar hangkai bini favorite actor tei Shruti Hassan hangkai bini favorite actress Bayabrok ni bisingo hangkai bo chinita khok actor Mithun Debbarma no belaino hamjago nailainai bini Facebook page tei bini Instagram follower bini Instagram follower hangkai 2747 abohai bono Instagram follow khlai tongo tei bini Facebook page hangkai 628 abohai bini followers bini Facebook page next sang nailainai bini Bayabrok music video rokno kisa bini first album ni bumung hangkai baby Tripurasa khlailai mani rokoro nogui mankana tei tabuk phano nok nogya kongkai video ni link bo ang tolao rogui rekhan rokara thangai naimana tei abno karibo super hit bongni album tongo nithio branded kormoti akorok tei abrokno karibo sinita khok Juglook Debbarma bini nijini no YouTube channel tongo Juglook TIPRASA hanai norok bini o YouTube channel nogui manai bini blogs videos rok tei short movies rok bo khlayo norok nai manai bini o YouTube channel ang bini YouTube channel ni link bo description riwai rijak norok bono aro thangai nai mano tei bini YouTube channel no norok follow khlai mano tei subscribe khlai mano abai ke bo blog video rok belai kaham sonamo sing next nailainai bini relationship bini girlfriend tongo bini girlfriend ni bumung bo norokno sairisina bini girlfriend ni bumung kai pamtei jomatia belai breba naithok norokno goi mankhana abono Bayabrok tei sajaknai to kono asa korikha norok bebakno saiman khana ang norokno bebakno saka sinita khok actor Juglook Debbarma ni lifestyle video norok tomungno bini fan nang tongkha hangke o video no like tei share khlaidi je mansak nongni friend songbai tei haina hai norokno koinai next video sabni lifestyle video no norok naina musong comment khlai sadi
tei tabuk no norok ani channel o puila nai tongo hungke PNB Entertainment YouTube channel no subscribe khlaina di teibo abo hai sini kokbrok celebrity actor actress rokni lifestyle video naina ni bagai tini ni bagai asuk nong siton jotono no haina hai nai tong mani bagai hambai